Kadhastikom Kra KSA, Karsa, KUYA, DSU Lapen, Tiwa Dorbaratum Celangsi Perengkia Mai Kangni. Ingdeng Tom Kebrapli Karbila Medamai Ningkan Segamai Pialong, EPHLC Lam Jaisarpo Angtong in Kigathar Ahin Pen, Kijut Siaju, Kepalito. Rakia Hormu Pen Bang Hiniatum Kat Katirai Komsai Kiarideng Kachingna. Aprang se birta kelara do anaphan kardom pajirlo kardom non birta than je bang sami o jang terang pi non arju ikha birtang ton pe Pini arkoi ni phaing ko rapli arni Kadhastikom KSA Kra Karsa KUYA DSU Lapen Tiwa Dorbar Tiripia Tum Jelangsi KSA Inglong Pho Tiripia Sai Hemalong arni gang sampor phai pho apor phirang ke mai kangni Article 244A Karbiang Longpen di Mahasau Aphan Hem Pragmati Autonomous State Aputhak India Constitution along Ketok Aputhak Longwek nang Jibupen Karbiang Longpen di Mahasau Ratatum Thurpak Chesongpon Laso ka Chesong ahot Hemrit Mechekailo Lapen Ratatum Avia Phik Kibupen Apran Kedam Nangatum Anta Duulo Lasila so hempre kapalong Japan non kikibom MP Amor Singh Tisupen kedam tang surhinira ingkoi rapho matijong ni phai pho arni parliament along Karbi Dimachal private bill pondunlo lape non kebang ji thang ni phai trok arni parliament along Karbi Dimachal private bill pontulipo lasi Karbiang long lapen di Mahasau district along kedo Ratcharia song lapen Hamphang song kedo anta laso bill ke ponalong kacerap kacetudun pe Japan Kadhastikom Mipu Ajiti Mongpen Tuning Report. Kalau so autonomous state ke alo itu lang si bong cing cek kaduk kami puat lo. Sita ini eletum IMP Amor Singh Kisoban private member bill parliament lo pilo to 5 December ako nona bangke mana non 6 February ni ke cingwai putu pur alam autonomous alam. Jela 244A autonomous alam Joko nama jo ni ma pilo nama pilang ni ma kopia karang si pinang po sono pelai kado kali ciwai po. Nasi halas soga cingwai long fruit leda nang po cingwai bang mana jok rek nang po unang po halas helo ni tum kari biara do anu bang kacau mira bang ke. Ladak partia lama velo ladak kopi ni lama velo itum kado kali ta cirat po nang po halas helo. Dale kalam ka velo lapen unwek na po un po kusin ito imat hada lapen ele tumayin na bangke kan 1986 pen non 40 years ke continuously padak ke pinmen autonomous state hanglo hat 7 September 1986 kadas komseng lo akola sateng pen 2 times central minister level talk dolo 2 times central secretary level talk dolo Aquamen pinay pusi Karbi Dimachal na pilar kerwani ya doakula na to na paklang lo lapen Singh ki private member bill pilo Singh beda pilo sta unedalo tana Amor Singh piso pilo laposi lesson dambam pen private member bill ipita only introduced kat kalilo only pilo apa ekene speaker bang tenglog lo bikok khala mailo apang introduce popo bikok sanona bang ke discussion dopo kaching wai dopo je lato armu chok kenang sot se bate phek kupiloma mirit di mirit kadto ko wela mera chiwai ko lapo se khala sa ka chiwai lo di mirit ke kavisi sop mirit tu siponang ko akola penladak kar biatang bong komma parke tum komma munit ma lato discussion ho palang nodun hala ke autonomous state nikang e banglo anti autonomous state forces lo anti autonomous state activists lo Kalau soalnya itu pudam, lah sehitung lah thakam pacau Japan, dharma alam cipunang nelo, parti alam cipunang nelo, kalau soalnya itu pacau mana, apa nelo tom ta, kan 1986 nonan 40 years ke klempen, pilihan ke parliament apa cingwai Japan, aku one step long lapen, datang si cingwai nilsen lo pulang te, autonomous state bangke non, apa ni aning kanang bong. But dorkaran te non assembly election Assam assembly election apangta autonomous state bangke declare undetha sita la sola majito private member bill la bang pass nahi akola ka private member bill pen government bill da mai padeng unai kala bang claim pana ko kola pen ito amone tum kachini ne do baki pudo je private member bill kai ka pass unai po kala tumalam pulo je India independent 1947 pen
non ata private member bill ke kene 14 wala hala sala ma alang itung chini pamini private member bill difference tu private member difference ke private member difference do hala swang bong pen ini ke tomat category do A B C pudu number 1 bangke is a constitutional number 2 bangke piloma is a piloma aplang amendment tang itu autonomous state Karbi Anglong sab ke angke this constitution amendment 22nd amendment uthi kori itu malah bangke 22 ke Meghalaya lo 27 lo sanona India lo India constitution lo amendment ke 175 something layer lo la posili tunga bana pot halo so implement tang posili lo adhasi tumnu chati la posi reference bangke ili tuma longolo non mata discussion atibur long ili tum Karbi demand sal autonomous kera discussion e kan lo 4 position silong du kiang dengan 1 2 3 4 itu melong du people ma itu la constitutional demand ani ding piglo akola ke mipigala akola ke all assam divide kali not a division of assam motivation sita something development for the backward tribal people of Karbi Anglong and Dimahasao hello so Ingdeng thom ke rapli Karbi lamet amai ningkan isek amai pialong APHLC lamjai sarpo angtong intikathar ki jutsia jo ke palidun songsi angtong intikathar alang lihin pen kaningje laki Karbi lamet kepangchu nangji laki Karbi lamet amai tiripia tumdet kali alang litum ke Japon abang puja Karbi lamet pangchu ji pangchu che laki Karbi arada long sidu lasi un an pen abangki akapreka khi alam pangboi be pin pen mi thang alam kaningji be Japan sangkur Karbi arada phan alang lihin pen pachini pon la pen non Karbi ovikimi logachari ke thekatum ansetami mithang Karbi lamet ingchunang jipu matha pen un anabangki mithang Karbi aluthui kachonam pon pen kapor hi pon abang akenang sot pusi angtong intikathar rada phan angki pen Lamet amai long ke semet ang sitong long ke lagi ni long part ame nono bangke oke la piang dengan lo lamet ap tuan RDCP ma ke la ang deng ke sini le to RDCP tu lo lamet isini la son arni ke me arni ke semet na phan kupi alam tu than ji la tang de lagi pen ke than ko lamet ke cirim ke lagi ke semet ke lamet amai cari pun lam kecirin ke laki siasa arpu kali laki kejap pun apa ini tum kaddo kabe inut pen inut tum ilum kecirin mana bagi tum arpu ke deng nasi Kumina sa kapit higping ng jeep pang kani ye vet tum ni binay bang hello lam kacing gibang jasemet pet ile tum lam pangui ke dia bang lam kang dugal hello ka bini ohomnya mate asame sakhe tum sitame alam alum khir piglo la pen lo thui dame do piglo pusi tum chini lo voi pita alam ni tumang bong samet hek resera tum intellectual tum kaning ri pini la ponang deng nang sinang le rok lo ohomnya tum sitame english la pen Hindi alam pa jupon pete lam ka ningji papleng oni la ponang deng le rok lasi la ke lam ka chirim thekhe polo ma chiri lasi le tum tame ning si bining ma lo kaddu ka be ile tum rap jong jong tum bang la lo lam ka ningji ma ile tum akar bi lam ka chong ka malin jambu made rulang ka pin je pan ito boni na ko la pen lu ka chale tum mang jasa pere bang ke kar bi alo ma ma dikla bang tum achon nam pen kelang bang achon jong se nam pon pe pulo tang te lu ke to tum ta la ke aning chirung re lo la ke lasi la me na mai long nang le lo pulo tang te theni ini nggak sih bineng lah lo luat kui itu epak besita anam sika poke besita itu nggak nampon lah bang kenang sod lo lah ben ethie bang ke ilitum kaprek alam ben panggui be pin pen ilitum karbia alam kapacok len ben ko son sika cingki tegi mah lah bang kai kita bawa ini
laki non la mera mai ke tu ese ko phang kali do laki arni wang ta lo la pen dampi dampro hithi borba chetong palok palak na hok chita ile tum jo kasing ki bang pa chok lem je phan bor inang ko la hello ni hen ta alang ni se lo alang ni lo sai kle tum jo ka ya rap jo ka tum ile tum chok lem pen ching ki thek ka chali dam to man mang ke tan ke klen ta ile tum da ka ya lo lu ato masita mele tum chok ani yes sung pila panang dek non ini tum hani sini ngarong bang hello no bang to chok lem pen por ka bori do por bo dili ta la emet hang lam ko son se chok lem pen ka chingki thekji ma pola pan ka bor isi nili tum jasaben obek la pen ka chik mek ke do nang ki kar ki langang tum ka bor kar biar lam ke jai la suka se pati ni ka chen son ki lun tang da lo tang te rong jelong ta me patu dun lo dak la mera me lo patu unang ni kali tum isu ki kana bang ma polo ka chik mek ke do nang ki pati se ke bang ke la jaga bang ke mo laing deng thong ke rapo ki bi ka na me bolong bode ede nang ni ki paneng ting ki jat lo ke jai mate pang jai bang ke tum nang bi don ji phan bang ke bor ivek je Kedamtang arkoi ni phaing ko daga thomarni khatkati rai komsai kiatum khatkati police station ke parlo khatkati SBI yadungalong kirika kuruga sai ke ding bomahut Dimapur anat pen bokajana nat ke dambom ihum BP 65AN 1177 along kurup dungsi plastic pen ke borhead hom plian longpon la so plastic a hom along pen rakia hormu mati kani linira gramin koira trok an longpon la so kani pen kachingnang chek banghinyatum Gurpreet Singh lapen Kulvinder Singh banghinita Punjab sorbusi bang thekpon laso kani pen ka chingnang chek banghinia tuma phanta rai komsai kiatum chepari deng pongsi karjupater to kasai deng pon bomlo Pinya birta lan sikang ton lo kardom